घर पर झाड़ू लगा दो, sweep the house. sweep the house के माने है कि घर पर झाड़ू लगा दो. नहा लो, take a bath. take a bath के माने है कि चलो शाबाश नहा लो. फ्रिज से सब्जी निकालो, bring out the vegetable from the fridge. bring out the vegetable from the fridge या take out the vegetable from the fridge. आप ऐसा भी कह सकते हो, लेकिन ये वेजिटेबल नहीं है. सब्जी को इंग्लिश में कहा जाता है vegetables. vegetables, not vegetable. खाना भी नहीं बना, food is not yet ready या food isn't yet ready. खाना अभी नहीं बना, food is not yet ready. कपड़े इस्त्री कर लो, iron the clothes. iron the clothes. आप clothes भी कह सकते हो और clothes भी कह सकते हो. इसके माने है कपड़े. नाश्ता तैयार है, breakfast is ready. ये breakfast नहीं है, ये है breakfast. breakfast is ready. चावल कच्चे हैं अभी, rice is not yet cooked. rice is not yet cooked के माने है कि चावल कच्चे हैं अभी. दूध वाला आज नहीं आया है, the milkman has not come today. the milkman has not come today. तुम तो दिन भर गेम खेलते रहते हो. You keep on playing games all day long. You keep on playing games all day long. all day long के मानी है सारा दिन. सारा दिन आप गेम खेलते हो. कपड़े अलमारी में रखो. Put the clothes in almirah. Put the clothes in almirah. Put the clothes in wardrobe. Put the clothes in wardrobe. अंडे उबल रहे हैं. The eggs are boiling. The eggs are boiling के माने है कि अंडे उबल रहे हैं. अखबार आया है. Newspapers has come. Newspapers has come. मैं दोस्तों के साथ बाहर जा रहा हूँ. I'm going outside with my friends. I'm going outside with my friends. दाल गिर गई. दाल has spilled या pulse has spilled. बालों में तेल लगाया करो. Apply oil on your hair. Apply oil on your hair. चादर बहुत मैले हो गए हैं. Bed sheets are very dirty. Bed sheet are very dirty. इसके माने है कि चादर बेड शीट्स जो हैं वो बहुत गंदे हो गए हैं. खाना बन गया है यानी क्या खाना बन गया है. Is the food ready? Is the food ready? कपड़े धो लो. Wash the clothes. Wash the clothes के माने है कि कपड़े धो लो. आपकी अलमारी बहुत गंदी है. Your wardrobe is very dirty. Your wardrobe is very dirty. जल्दी करो, स्कूल बस आ गई है. Hurry up, the school bus is here. Hurry up, the school bus is here के माने है कि जल्दी करो, स्कूल बस आ गई है. मेरी शर्ट कहाँ है? Where is my shirt? Where is my shirt के माने है कि मेरी शर्ट कहाँ है. मैं सोने से पहले खबरें देखूंगा. I will watch the news before bed. I will watch the news before bed के माने है कि मैं सोने से पहले खबरें देखूंगा. नए कपड़े कहाँ रखे हैं? Where are the new clothes kept? Where are the new clothes kept? वो बर्तन धो रही है. She is doing the dishes. She is doing the dishes. वो बर्तन धो रही है. सब्जियां काट दो. Chop the vegetables. Chop the vegetables के माने है कि सब्जियां काट दो. फूल मत तोड़ो. Don't pluck the flower. Don't pluck the flower के माने है कि फूल मत तोड़ो. वो रात का खाना खा रहे हैं. They are having dinner. They are having dinner. Dinner के माने है रात का खाना और lunch के माने है दोपहर का खाना. वो आटा गूंद रही है. She is kneading the dough. She is kneading the dough के माने है कि वो आटा गूंद रही है. वो तैयार हो रहा है. He is getting ready. He is getting ready के माने है कि वो तैयार हो रहा है. मुझे मेरे जुराबे नहीं मिल रहे. I can't find my socks. I can't find my socks के माने है कि मैं अपने जुराबों को ढूंढ रहा हूँ लेकिन मुझे मेरे जुराबे नहीं मिल रहे. मुझे याद नहीं कि मैंने मोबाइल कहाँ रखा था. I don't remember where I kept my cell phone. I don't remember मुझे याद नहीं where कहाँ I kept my cell phone कि मैंने कहाँ पर अपना मोबाइल रखा था.
وہ آٹا چان رہی ہے. She is sifting the flour. She is sifting the flour. یاد رکھنا آٹے کو انگلش میں فلور نہیں کہا جاتا. آٹے کو انگلش میں فلاور کہا جاتا ہے. میں پودوں کو پانی دے رہا ہوں. I'm watering the plants. I'm watering the plants کے معنی ہے کہ میں پودوں کو پانی دے رہا ہوں. وہ پرندوں کو کھانا کھلا رہا ہے. He is feeding the birds. He is feeding the birds. To feed someone means کسی کو کھانا کھلانا. Feed کے معنی ہے کسی کو کھانا کھلانا. He is feeding the birds کے معنی ہے کہ وہ پرندوں کو کھانا کھلا رہا ہے. عالیہ کپڑے سی رہی ہے. Alia is stitching the clothes. Alia is stitching the clothes کہ عالیہ کپڑے سی رہی ہے. وہ خط لکھ رہا ہے. He is writing a letter. He is writing a letter. وہ ایک خط لکھ رہا ہے. میں اپنے ناخن کاٹ رہا ہوں. I am trimming my nails. I am trimming my nails کہ میں اپنے ناخن کاٹ رہا ہوں. ثنا چائے بنا رہی ہے. ثنا is making tea. ثنا is making tea. He is going to work. وہ کام پر جا رہا ہے. وہ گانا گنگنا رہی ہے. She is humming a song. She is humming a song یعنی وہ گانا گنگنا رہی ہے. میں مہندی لگا رہا ہوں. I'm applying henna. I'm applying henna کے معنی ہے کہ میں نکریز مہندی لگا رہا ہوں. henna مہندی کو کہا جاتا ہے. وہ اپنے دانت صاف کر رہا ہے. He is brushing his teeth. He is brushing his teeth. میں اپنے بال کنگھی کر رہا ہوں. I'm combing my hair. I'm combing یاد رکھنا کہ COMB یہاں پر D سائلنٹ ہے. آپ کو combing نہیں بولنا, آپ کو بولنا ہے combing. جیسا کہ I'm coming میں آ رہا ہوں, لیکن یہاں پر اس کا مطلب ہے میں کنگھی کر رہا ہوں. I'm combing my hair. Combing not combing. کپڑے دھونے ہوگے. Clothes have to be washed. Clothes have to be washed کے معنی ہے کہ کپڑے دھونے ہوگے. Washed. آج گاجر کا حلوہ بناؤ. Please make carrot pudding today. Please make carrot pudding today یعنی آج گاجر کا حلوہ بناؤ. گھر جلدی آ جانا. Come home timely. Come home timely کے معنی ہے کہ گھر جلدی آ جانا. بستر سیدھا کرو. Please make the bed. Please make the bed کے معنی ہے کہ بستر سیدھا کرو.